Imbang nga malim tayo kakabsat manin. Nagkilabban tayo manin. Sida tayo tatakit rabong ken saluyot nga dinengdeng. Napo ni kabsat. Dapay saba. May kayon kabsat. Laban manin. Rabong ken saluyot. Tata. Sili. Sarap. Mas gasang. May tagasang na kabsat. Lumaban. Ilaban ti malam. Nyaman ti kilabanin yan kakabsat. Bagayo mo eh. Harap. Saba. Kailangan mo? Iya. Panas. Ang kapag sinyo. Mano ko? 180. Sinutat. Dan naman. Kaya kabayadat kung bigatin mo. Ay, boda. Umulot ako mga gagas ko nang kabayadat kung bigatin mo. Taa. Nakakyati na na magabutan. Kapay. Harap kabsat ngimas.
Pudot. Baya taktong di natin. Ano na? Hmm. Pudot. Sarap. Sa 50 minuto. Pauyok. Hmm. Nagpasang kabsat. Thank you.